Pini dak rong asar kehai atum do, lapen ke dak habe atum do, lapen ke dak ilitum pinpomar atum ta do, lapen song atum ta do, alanglitum jongsi pine neliphan nangkarjuji do pulote neli vangpo ta, neli ta un-an ke, wai dak klarsa alam nang, un-an alam ke neli ta, laso alam wai nangpipo, ale ingino nangtum ingino, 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 ingino sata, ingino. Lasi pu habe kehai atum ta do, pine jongsi nangtum neliphan nangkarjuji. Pine non APHLC atum kethan tap alam. Ba hok hepin Team Karbi Anglong BJP aphan akoi kipi alam. Akoi kipi alam. Mane nang ke bu. Nang, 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 nang. So nang, nang, nang. Nang, hati nang, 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 nang. So beng, nang ke bu. Mane jongsi kachiniji kangtung do pulote APHLC atum, jelitum aphan nangkekoi, Team Karbi Anglong aphan nangkekoi. Laso alam aputhak, lapen ke Congress atum, ilitum aphan hok hepinpin alam. Lahai nangkarbok, lason akoi kipi tap alam jongsi pine kachini kangtung do pulote, neli nangthan-ikpo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam pen chenglok. Je keche kebi atum aphan voter list pen amen ingthan-et nangji pu pen chenglok. Alangtum rat aphan kachobai. Lake nangtum chini pakka nangji, je paragraph 2 pen sub paragraph 7 alangtum kehai kali. Rat aphan kachobai non anta. Je paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke, dak ke council ason separate electoral rolls katiyarji aprovision do. Lapen ke nangtum chini pakka nangji, je ningkan 18 arta pul dolo pulote People Representation Act 1950 ateng pen, Constitution ateng lo lake, People Representation Act 1950 ateng pen, je ningkan 18 lo pulote non ilitum dak kedo-an tame, nane Delhi, Bombay, Calcutta, ho Mumbai, ba Guwahati le dodam ta, Hojai le dodam tame, ba Meghalaya, Shillong le dodam tame, nangtum voting right ke dolo. Vote kejok ajakong ke dolo lake. Lasi thela wala, auto wala atum ta vote kejok ajakong kedo. Rat aphan kepamanghu asai angdeng se. Lapen alangtum chithan than. Je paragraph 20 ateng pen ke dak ke, je inglong aso atum kali pulote election nangthurdun longle. Kethan ta kata. Hala clause 8 alam nangthan dire ti. Hala je si amen le kurusar atum patujoi di keson nang tinggilang na kurusar atum le. Kethan ta di pulote. Lason than lo. Clause 8 alam ateng pen pulote nang India citizenship lo pulote isi lo lake, A lo. Hini abang ke nangli voters lo pulote. C abang ke nangli arta ningkan 25 lo pulote, nangli council election ta chepatedun longpo. Tokda, lasi halatum Pawan Kumar, Madhurjya Dhekial aphan, Phukan aphan, Mukut Mahanta aphan case pilo remjatlo. Laso ASDC Jayanta Rongpi ahut case pilo, Chingthang pen Dil Bahadur Chetri lo, Diphu pen Dilip Sur thurlo. High Court case pilo ta remjatlo. Ete itum a-constitution along ke lasonsi ketok. Lasi non la song throk atum 125th Sixth Schedule amendment lo pulote, ilitum abang ke dak abang ke, ilitum dak abang ke reservation dopo. Seat 34 ke inglong aso atum det si thurlongpo. Seat 10 abang ke lata open for all. Ko lake inglong aso atum kali pu atum thurlongpo, lapen inglong aso atum ta thurlongpo. Lasi lahai kethan ta re-election ta kite ta dodelo. Mane karjuji do-i ma? Nangtum nanglo de, karjuji do tahai. Mane karjuji do-i ma? Rong asar atum mane karjuji do ma? Kong, sar kong son do-i ma? Karjuji ma? Oh, neli Karbi Rong Asar, mate Rong Asar ahin pen isi CM akehai aphan kachiningri dunji, mate neli ahin pen isi kapakeng dunji pu alam do. Labangso alam ke lapu helo, je central government pen, state government pen scheme kevang, rong arlo kevang lo. Mena an scheme abang ke rong arlo kedunde ta do. Lasi labangso rong along ani kapangsam pen, lapen anso Lasonsi BJP aphan kepahaiji aphan ilitum klempon pameji pulote rong arlo abang scheme kevang ahut rong asar aphan pangrumpon pen, chelang rapet chingki rapet pen scheme abang tengponlo pulote ansose rong asar atum ta ning sarpo pusi neli pen choningri pon lapen labangso akam klem vektha pusi neli CEM sir aphan choningri pon. Mane choro parpiklo. Lapen nombor hini dothulang sir, lapen election campaign ahut kevang, labang campaign ahut kevang labang, lasi la rong arlo si campaign vanglo pulote campaign kedam abang adon tin abang damjamje ra. Rong asar aboha isi abang pathik ra, mekar mithur aphan pache pathai pen, hadak lamsam lamthu lamdok pen chethan pen pulote rong asar atum ansose ning sarji pusi neli pen choningri pon, lapen rong asar hem labangso campaign amei abang kevangnon pusi neli labangso amei pen choningri pon, kardom. Alangli kethan alam jupipi. Isi abang ke neli mohet abang dak konatlo. Jala scheme kedo-an ta non ke Traditional Village Development Council pulo. Kechengsi ke thok committee si senglang. Ilitum council kelam cheng 1952, 23rd June halaso ta kechengsi ke interim government si dolo. Lasi non ta non la Traditional Village Development Council ta isi a-government. Lasi lata kechengsi ke interim si sengpo, itum council pen notification pipo lapen ke lata a-list ta hangbomlo, lapen sengpo, laso det pen aphi ke chiklo jon throk aphi ke election dopo. Seta la interim government ke dobom ahut sitame la rong rong pachingthurji asai angdeng kevang an ke la rong asar atumsi chelang pensi kam klempo. Ngai ta neli tang tang polo lake alangli mesenlo. Hini abang ke la ta henole, je ilitum rong asar ahem aphan jongsi non la election ke, election campaign kedam ahut, laso abang ke local committee atum ta, mondol committee atum ta rong asar ahem ta program te mesenpo lake. Kadokave ta lake. Je আপোনালোকে local committee ta গম পাইছেনে নাই? তেখেত যিটো নেকি কাৰ্বি ৰং আছাৰ আমাৰ, তেখেতে কৈছে যে নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিব আমি যাম, টুৰ প্ৰগ্ৰাম যাম। লোকেল কমিটি, মণ্ডল কমিটিৰ লগত যায়, আমিতো local committee president ঘৰতে সভা পাতিব, এইটো নহয়তো। গতিকে যে গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া ঘৰতে মিটিং পাতিলে ভাল হ'ব বুলি কৈছে, সেইটো আপোনালোকে শুনি ল'ব তাতে। যিটো লাগে ৰং আছাৰ ahem si dodam de me unchap ko lake. Lasi alangliphan Bronson Teron rong asar kai mana choro lo. Lasi mane dolang ma pu arjuji. Dolang ma me. Lasi. Lasi ning achethe. Ilitum Karbi Anglong Assam along ning chethe ilitum a-CEM aphan kachiningri dolang the neli abang langdam ong Phangcho Rong. Pini arni anta ilitum la tovar kachola aphan sungpik. Barikha nanglelo pulote laso don si chek si don ro ro chorna. Mo laso don nangji abang aphan ke non ning chethe na ilitum ning chethe pat. Ilitum a-CEM Sir Doctor Ronghang Sangho aphansi ning the pen labangso adolong abang nang kaselam pi aphan abang ning theklong pen ilitum CEM sir aphan chiningri lo. Phangcho Sangho aphan choro parpiklo, Phangcho Rong asar kehai aphan. Lasi election jutete kona constituency lo puri lake. Lasi neli election jutete la Socheng along vang pen neli laso adolong anijok kesomji aphan neli bor-iponpo pusi lamchak nangpilo. Mane tumi kan ma? Itum mumbai lo bagai. Asetal ke ma, lama ita ke do. Masih lama, pipe do sote. Peli sote ko dam. Choi. Masih pipe kethe sote peli sote ko masih. Lagi ta ke do. Bayar nasi. Non, nasi lo. Isi em tu pa. Alang abang ke lapu ino. Jal Jeevan Mission alang non abang ke angbong tongkok seta state government non rai pon helo, Jal Jeevan Mission cabinet ta pass helo, ansi hiru aphrangsi pass, Lasi non Jal Jeevan Mission a contractor atum tangka poisa kelongle ajoine si kam abang ke hapdam pulo he konkok. Lasi non abang ke cabinet decision enpon-etlo Chief Minister Himanta Biswa Sarma kehai. Lasi la prapjin pen continue ikam aphansi alam jitiko. যিবিলাক গাঁৱত যে জল জীৱন মিছন কামবিলাক আধৰুৱা হৈ আছে, এতিয়া চিফ মিনিষ্টাৰে এতিয়া কেবিনেট ডিচিশ্যন লোৱা হৈ গ'ল, যাতে কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা ফাণ্ড নিদিলেও অসম চৰকাৰ পুঁজিৰ জৰিয়তে সেই কামবিলাকে হাফটান কামবিলাক চন্দ্ৰ ইংলেং ইয়াত জল জীৱন মিছনৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ আছিলে। গতিকে সেই গোটেইখিনি জল জীৱন মিছনবিলাক ইয়াত কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাক পেমেণ্ট পোৱাৰ পিছত এটা বছৰৰ পেমেণ্ট পোৱা নাই। কাৰণ বেলেগ বেলেগৰ তাত কমপ্লেইন কৰাৰ কাৰণে জল জীৱন মিছনৰ কামবিলাক বন্ধ হৈছে। অল ইণ্ডিয়া, অকল ইয়াত নহয়, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে ইনকুৱাৰী বহাইছে, কাম ভাল নোহোৱাৰ কাৰণে বন্ধ কৰাৰ কাৰণে এইটো পোৱা নাই। গতিকে এতিয়া সেই জল জীৱন মিছন কামটো কণ্টিনিউ হ'ব। Alangli kipu alam abang ke, lang abang ke, non abang ke, chok-ikpo matha nangji lo nelitum klem. Avelo budi. Hello? Hello, sir. Isi kachiningri nangkangtung ke lapu helo. Nelitum abang ke pu Hamren homosti si kurilo. Amat chok alam pulo tangte nelitum MLA homosti abang ke pu Rongkhang athule nangparlo ponte. Kachalo, mane lapu Amri homosti along abang ke APS ta konghe, amat mai meeting kedun pusita, la emek kekrang dun la, LA atum abang ke, election pusi emek krang dun chot. La election dun pulo tangte, la LA akam abang ke, itum hem chinidunde. Lasi Amri pen lapu Rongkhang nangvandet te la tong meji ma pusi nangkachiningri dun sir. Choro party bala ni ma, la ke non ke umida ko election non ke code of conduct lagi ko. Election declare apo. Lasi election, next election abang ke itum thai na lapu le mat jata. Pina ko public hearing ko si punai ko. Mane ni bana thana ni ko. Ni declare ke ko. Sita non ke umida ko. Wala election declare, la MLA election declare la declare ke na. Choi ko. Eson alam abang sa, si Jila Local Committee along President, ale along sa. Si Kumarong, Kisung alam, asap su, mari kan juga. Amar kaki bang Socheng, sa, Tumong Par, nanglang ni, nanglanglo, kami non akenangsot abang le, tovar abang, rong arlo an abang le pakka, ta Hamren pen dak rong an abang, kilometer ningje pom. Anpar ne, dikha tala, kono ne la officer tu ne, dikha tu ne, Hasing. Hala, Amripur atovar abang nungtun pon hala kono ne la, dikha tu meeting kuri officer. Laso abang ne pi, tenda apa problem na. Sorry, atovar abang la, ini dia. Coba mau antar jiwa lo, Bang. Silakan. Hello. Sir, isi alam nangchonai ke neli abang ke, neli men ke Harsing Ronghang, Duar Amla constituency, Howraghat PS pen. Neli daito pen abang ke Howraghat polling along secretary. Amat sir, ning arong party lo, nelitum MAC sir, nelitum EM sir aphanta, imang rong ru atovar kadokave ta non abang ke aphrangso kali lo. Anke isi alam abang ning arong neli, ala Howraghat along abang, la joining kuri bom na. Laso alam abang non nang ulai chu meeting, EM sir aphan piji pulo ma video abang tumi si pulo ma. Lasi laso alam akam abang nelitum la EM sir ke chingki chingvai la non pini penap angbong laso alam abang, laso apai kepapur pede dia abang neli. La company aphan nangchingki pi kosonte. Laso apai nangsi purjok lo kan hala alam abang chingki chek. Ekdom kul pi. Video kan. Hala nelitum EM sir aphan chingki. Hello, sir, ho. Nelitum chingvai nang la klem nangji. Timo sir lake. Ini nang hala video nang. Dulu tadi ya. Neli Sir Committee President lo. Oke, nelitum pen atum council pen. Nangpi, school along ta hem lo, hospital lo, nangphan choro lo, tin ta reno ha. Lapen non itum sanghon, la kroi kisung dak itum la Tokbirong Agri Group tu, kaitung nai. Sa tovar abang itum important thing, lapen kami apa itum tovar damri. Amreng. Durang lo, sir. Hah? Durang lo. Durang lo, tara samo. Uso tovar mana ni ko halis. Ada kita bisa, nangphan durang lo, dulu lah, kan, lain dulu, lain. Dia tuh sungguh, sungguh. Hey, tara samo important thing. Sir. Thema neli, thema abangke ne homosti ke Hamren homosti. Constituency sita malom abangke la LAC election ahut abangke Amri si tukri tukri abangke malom biasa tama president to. Homosti nanglitum la Team Karbi Anglong pen abang la. Dak Hamren Civil Hospital pen ha nongkrong la ana abangke longlo, labang nangtum tender pilong siku, labang churuk palo. Sita nelitum la phung apam, la neli pia la lo he. Buarangso atum phung apam, pen ha chek aphan asor, kacheleng atovar abang, aminang aroi atilong abang latum kehang ani ringpilo. Sarsing. Sarsing phan jodo. Amatsi ala mane, aphrang ke kawal sinang iti amat nangroi ke umat, pora nang delong mane delong ka. To mata so delong nang sinang itu nang pi belong ke, nelitum along, pia along, ta ke haji phan mane ini, pi lo. Tapi kalau orang tok je lo. Non, neli mo engineer beri mati ni. Cara semua tok. Sir, neli batana chuningri do, do la ho. Sir. Sir, mane nelitum Socheng constituency along, Birmani a-PS along, akesung keboi lapu henlo, mane nelitum tovar sungpi. Lapen la nelitum anak mane arong ka sarbangai kedo amat kedo kedam sungpi. Anke nelitum event ke kali la Rungphung pen ha Birmani LP School ahem an ke pen ponbom tovar ka kangton pon. Kangton ko kati bang ko pini nelitum ta chinilo ni la lo seta ningkan hini bak lo kangton. Laso tovar abang ke MLA election aphrang bag to pin bang pipi bag nangji pulo sir. Lapen hadak batai isi ta election vemvela. MP sir election lo nelitum first division hadak chupedam. Halaso president ta neli lo. Lasi non nelitum akangchir nai ke Birmani lo ke tovar lapen lang. Lapen nelitum arong adong kilometer ke ke to ta PSC lo. Lasi yang ini pipen. Chuningri dolo nangliphan kapehai ta, pehai thuji, hadak rem rem pilang lasi. Lasi nangliphan chuningri dolo kardom sir. Asa, hala neli kachuningri dolo kardom. La scheme pini de abang ke, neli na kardom neli neli po, mo, ada thalo. Mane election juta ten. Non la election ta ke tender korai lo mati. Pini neli umphan si pen. 1 minute, oke. Nang la ke. 1 minute, abi tha. Abi tha. Na cuma na chuningri abang ke, la scheme abang ke, neli un-an ke, non ke nelitum, la konat scheme kedo-an ta nelitum MDC atum pen, mondol atum chingvai si list en lo. Lasi lahai scheme an tame tender kapakuri abang neli kori ponpo, lapen ke, lahai akam an tame, keklem pon LG aphan tovar, lapen kejun ada. Neli bor-i ponpo, seta non abang akaprek kopine karjuji do pulote lahai arju ta, chokli. Oh, sir, tu nangli, di kotha apor chipi tha. Nelitum ke Hamren constituency pen. Nelitum ke non pilo, Congress lapen APHLC, nelitum constituency kethom pen, Ronghidi along, Hamren constituency along, Ronghidi along ke, kedamtang CM doktulo sitame non nangliphan si welcome pu alam doposi, Ronghidi along nangli kevangji aphansi nelitum chinilo, nelitum mass joining hadak kelong, mass joining hadak kejoin aphansi nelitum chinilo, dak Congress APHLC chelangpet pen, 7, 800 amuluk nangpachetong pusi nelitum APHLC lapen Congress nangliphan nangchini lo. Ronghidi, Ruti, Ronghidi ne dam nai daw dak, tok ke tat det. Sorry, sorry. Tok re. Chok ko ba, chula nai ke, mane kini chula. Development pini akam ke, kita dak choklo. Pini, non asal lagi, hamren pen kali bangai, election lo. Development party lo, development akam, daw la kuti lo. Develop, sorkari kam ra pina. Neli, nangliphan chini neli ke, non neli pen ke, CM Teron, Kunchara Sariu, SGB. An nelitum akenangsot abang ke, non nelitum LP school a teachers. Education ke kenangsot pusi, non nelitum aphan immediately pen teachers nangpini. Sorry, nangliphan chini neli lo. Konat constituency lo? Socheng. Asai, non arju ka, labang election lo. Non bang suri si appointment ilitum piji non. Laso chiklo. Non interview hangat jada lo. Non la, ako, interview la, ME school tu la, LP ke tanggal lo, ME high la. Labang pen bang suri si bang ilitum appointment piji. Prapjin pen, lasi, nana high school kave teachers kedore, master kedore, di mana ke, na pili ke kipan di puripon. Bagan 150 hectares ke rat han, kan war elo problem, si bagan ko. Malah so bang, nelitum NHC, si segi mo. Aminok. Socheng, Socheng. Harsing, ala Ambinong atum non memorandum dolo, netum isi chuperai po, rong si dolo. Coba la longle nangji pokok la pakai kle poti poti. Chok, chok, chok. Chok, pokok diri te. Bharat Mata Ki. Chok, chok. Bichar ke non, ila ke non ni. To ite non, dak ini ano sota. Pini dak ilitum ka along ahirjume nangpike dak ke, epo phone, epai phone nung ta dolo. Pini dak ilitum local committee atum chingki chethan nang, mondol committee atum chingki chethan nangpo. Laso ali racha nangpidun, dak rong asar kehai atum pen chenglok, lapen ke sorkari gaonbura, lapen ke pinpomar, lapen ke dak ilitum rong nangchetongdun, je saru saru atum nangdolo, minarong pilo, budi sore nangpidun apot, lapu ala alang ilitum nang. Ya. Neli nangchoningridun lang. Pinlam neli se avedet seta nelitum Rongnihang arong ariso basalo neli, ma setame nelitum Rongnihang ke non bahut i hok i, kone neli chelong kevilok ma thekthe ho alam ta neli thekthe. Kenangji ke nelitum ke tovar pen school. Chok, chok. Lasi neli nangchoning. Chok, apola, sapo, apola neli. গতিকে আজি যিমানখিনি ইয়াত উপস্থিত থকা আমাৰ মণ্ডল কমিটি আৰু মৰ্চা আৰু লগতে ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি, লগতে আমাৰ লোকেল কমিটি, তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। Ingding non nonke.